Depok telah tiba. Depok telah tiba. Depok telah tiba. Oke, oke. Tapi sayangnyo aku tak sekolah. Nah, bola. Oh, kena palak Ronaldo Walti. Aduh, mawal dah tadi. Merwit. Oke. Pacak beli mobil, pacak beli motor ini, pacak beli bini jugo. Ah, simpen dulu duit 20 juta ni. Alang cak berisik nian di sini. Gilo apo budak sini? Gilo galo apo budak sini? Iyo, oke, aku dewek yang waras, oke. Woi, gilo, sini kau. Sini kau. Aduh, gilo. Baik, baik, baik. Kalu be kito nunjuk duit, baik. Baik, baik, baik. Bagi, bagi, bagi. Woi, gilo, sini. Kenapo lebih gilo? Enggak tu. Lah ngapo? Aku sudah dari makan. Makan pizza, KFC. Ngapo kamu nak ngajak makan? Yo payolah. Payo, kau lapar tak? Iya. Payo, makan dulu kita. Laparnya, apo kau nak makan apo kau? Banyak sini makanan. Banyak sini makanan. Ado pizza, ado hamburger, ado, banyak lah pokoknyo makanan. Aku nak rendang. Ai, awak wong gilo nak rendang ni. Nah. Nah, roti beli di mano kito ni? Di Eropa ni. Makanlah. Banyak. Makanlah. Ya apo, makan be. Lahap, lahap lah. Lahap, lahap tu. Habislah. Habislah. Apo dio raso? Iya, tanggal tinggal ni lah. Laju lah. Iya, laju lah. Iyalah, untuk kau dia. Iya. Lemak. Baik, makan kau. Iya lah, makan. Nah, makan dulu, habislah dulu, habislah dulu. Habis ah. Nah. Iya, banyak, banyak. Minum, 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 minum. Minum. Banyak, banyak. Oh, lemak. Habis ni, banyak. Kenyang lah, duo roti dah. Lemak ni, ni, ni. Iyo, lemak. Nambah sikit lagi boleh? Habis lah dulu, Bang. Kenyang lah. Kau ni balik mano kau ni? Balik ke kampung. Habis lah dulu, jangan makan. Makan. Kamu ni makan. Oh, iyo. Kau ni siapo kau ni? Iyo. Minum lah dulu. Minum lah dulu. Silakan, kan. Maknyo. Sejuta hargonyo. Sejuta, beli balik tidak? Eropa dah. Eropa ke sini. Ah, sini. Nah, jadi kau ni sudah makan gitu kan? Nah, jadi kau ni siapo sebenarnyo? Ya, nyamar lah, buka lah ni. Pak Imam bukan kau ni? Bukan. Cuba sini lah, Pak Imam bukan kau ni? Hai. Kau ni. Hai, wong lain, wong lain. Kaget kamu, tunggulah kamu.